Dumrique. Panakapasa ni Antoinette Dumrique, TCPA. Dumrique family. Misa Pagyaman Udayan family. Misa Pagyaman Hermenegildo del Rosario and family. Misa Pagyaman Rinaldo Macugay. Misa Pagyaman Family Galdones, Jem Galdones Sr. Misa Pagyaman Nelia del Rosario. Misa Minatay Darrell Bayoneta Fausto Atilio Jr. Neljan Atilio. Tumakder tayo. Itinaganti Ama, kenti Anak, kenti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo at nakumakada kayo. Nagabsat na italag tayo ti Diyos, ti biyak tayo, dagiti panggap tayo, kenti amin tayo. Awan dua-dua at arabayon na tayo. Bendisyonan na tayo. Taiso tinaimbaga pastor, iturong na tayo, itinasaya at adana, nasaya at nga dagiti pagimbagan tayo, ikanawa na tayo, ti anyaman apagdaksan, taiso ti pastor tayo, at kamatalag tayo nga rutken kwa na. Katap no maikaritay ang makiranot, iti dati na santo na misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, pagbabawyan tayo idayan, tangay mamati tayo, ti Diyos manang maasi ken managayat. Kumararat tayo. Man nakabalin kadagnanayon a Diyos, iturong nakam kadi amakiranod to kadagiti na ilangitan aragsak, tapno ti arban ti iglesia, babaan ti kinapakumbabana, makapan ijay taeng nga imunan adinanunan ni Kristo a Pangulo na, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken magipagari ken ka, ititimpuyog ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon nga awan ti inggana. Amen.
Umuna may basa, daytoy may basa na adaw ti aramid dagiti apostoles. Iti denteng ni Pablo iti ili ti Pisidia, idjay Antioquia, semrek iti sa sanaguga, ket kinunana. Kakabsat ko, da kayo ang nagtaot iti kapututan ni Abraham, ken da kayo nga dadduma nga agdaydayaw iti Diyos. Da tayo nakaitidan, iti mensahe iti panakaisalakan. Tasaan nga ammo iti dagiti tattao nga agnay iti jay Jerusalem. Ken dagiti pangulo da ani Jesus. Iti mangisalakan. Di damet maawatan ti sao dagiti propeta a maibasbas iti tunggal aldaw a panaginanada. Nupay kasta tinungpalda iti sao dagiti propeta babaen iti panakaukum da ken ni Jesus. Ket uray na awan nasarakan da a pagigapuanan na a makidngan amatay. Dinawat da ken Pilato a papatay na. Iti naramidan iti amin ako na iti nasantuan asurat may papaan ken kuana. Imbabana iti krus sada intanem. Ngem penagungar ti Dios adungal daw nagparparang kadagiti kinakuykuyog na anapan ijay Jerusalem manipot it Galilea. Isuda itan dagiti saksi na kadagiti tattao. Ket adda kami ditoy amang mangyek kada kayo itinaimbag adamag nga enkari iti Dios nga ramidan na kadagiti amma tayo. Tinungpal na ita kada kayo akapututan na babaen iti pagungar na ken ni Jesus. Kas na isa na ilanat iti may kadwa a salmo. Ti sao ti sikati anak ko. Salmo responsorio. Sikati anak ko itang aldaw nagbalinak nga amam. Sikati anak ko itang aldaw nagbalinak nga amam. Insaad ko ti arik ijesyon anasantuan at turot ko. Ipakamok iti imbilin ti apo. Sikati anak ko kinuna kanyak. Itangal daw agbalinak nga amam. Sikati anak ko itangal daw nagbalinak nga amam. Dumawat ka ket itet ku amin ang nasyon ken ka. Kukam to amin adda ditoy daga. Dadaelam iti babaen iti sarukot alandok. Burakem to ida akas labanga. Sikati anak ko itangal daw nagbalinak nga amam. Ngarod, da kayo arari dengganda, da kayo aturayen ipangagdak. Agserbi kayo asibubuteng ti apo. Si bibergera kayo nga agrokbab ken kuana. Sikati anak ko itangal daw nagbalinak nga amam. Apo adda kumakada kayo. Di pan nakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Juan. Gloria ken ka o Apo. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na saan kayo amadanagan wenno mariribukan mamati kayo iti Dios mamati kayo met kanyak. Ado ti pagyanan iji balay ni Ama ket innak mangisagana iti pagyanan niyo. Jak ko maibaga daytoy kada kayo no saan apudno. Kalpasan ti ipapan ko panangisagana ti pagyanan niyo, umay kay to alaen, tapno adda kayo met itiyan ko. Ammoyo ti dalan nga agturong iti papanak. Apo kinuna ni Tomas, saan mi nga ammo no sa dino ti papanam, kasano nga rod nga ammo mi ti dalan.
Kinuna ni Jesus, siya ti dalan, ken ti pudno, ken ti biyag. Awan ti makapan iti ama no di magna kanya. Katabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti may paikin ka, O Kristo. Good evening. Taga Hilltop. Pampanunutot magbagyot ti apay ang kayo mo lang marigatan wano may mayat. May kulmag. Bueno, nasaya at ito'y lugaryo. Tatay, niya na ganan, tatay bigat at daimay nga bisita. Nagkapuda pa iti kabugaw, nagkapuda ti Amerika, kinuyog ti padi yut ti kandon, antina. Naira na mga nagsasarak, dakin dete may isa nga ambasador, nga taga Burgos nga imay mo't bimisita, may bimisita kabagyan ng imay di simbaan. Di kon agtungtungtong dan ni DJ Councilor nga may isa nga taga Kabugaw, hindi jay ambasador. Lalaki dan ag senior dan ngam timan pagtungtungtungan da ke kalpasan nga nalpas dagi jay adu gamin ti kasla presidente gamin ti senior citizen di jay tay ambasador taga Burgos. Dadi jay mo councilor ijay kasla na isumat ti in charge. Nadya ka mo no inya ti in charge di ba? Kasla nasong batan di kararag ko kung kunada ta tinapanda di simbaan. Kasla nasong batan di kararag ko dito yung may kotoy simbaan. Gaputa nagkita da, ado na solbar da, daya ti tungtungan da. Kung kunada nga 2 oray mo ti jay maysa, no una po ado ti panangiturturong ti Dios iti biyag ko kunana. Ta makimisa amo na agkamang kunana ado ti panangiturturong ti Dios kunana iti biyag na. Tuwan akakabsat kala kumano kitkitaan tayo. Adu ati panangiturong ni Apo Diyos ti biyag tayo. Kuna ni Apo Jesus, siyak ti dalan ti pudno ken ti biyag. No kuna tayo, siyak ti dalan ti pudno ken ti biyag. Kanuhan tayo nga maipari na daytoy, nga iso ti dalan tayo ni Apo Diyos. Dala ko ma, adda bukot tayo nga laing. Adda sirip tayo nga naited. Adda bukot tayo nga pigsa. Napigsa tayo nga nakapigpigsaan tayo. Nagitidad duma, ada permanente nga trabaho na. Nagitidad duma, ada permanente nga, napipintas nga balay, napintas nga, kuta napagasatan tayo, mat, dayay. Ngam no panunutan tayo, idinangrugi tayo. Di mat, idinangrugi tayong agbasa, nangrugi tayong agtrabaho, agkarkararag tayo, apo, madda anak kumamot iti trabaho. Idi already agbasbasa tayo, apo, makagridwara ko man, kararag. Idi maddan tayo iti trabaho, medyo makalipatan. Ano yan? Lakan nyami kung kunami iti. Apo, tirigat ti biyag kadimakgal kami mo ati. Hindi makgal kami ti inya na karang barbaryo. Mayat ka dato'y barbaryo yot to'y Ida kami ka nga madanon tilukan di ayan may. Kaawan di awan. Apo no idin ka. Di kanya nga ruti sida tayo ka. Nya sidayo. Dati panglakaan. Papaya, marunggay, awang paisat paw na asin kinlaya. Titarigagay mo mga agsida titaba. Nga ponsyon na nakang ka magpaadiag, paatiw, mga titaga-ubog ko na dato, mabaliktad mo taalad at titaray may nga mapa. No sino po ta nakang ka magpaatiw, titaga-amgid, Apay kapoy ko na mat, Kaya, jayan mi ka, dagitay mamarti, jayan mi ka kwa. No gawid da ka, nakabutas nga magpilay-pilay, apay ang pilay-pilay ka, dagayang karne dyan ti butas na. Alam mo lang taga-amgid. Nalati tarigagay, idi apo, taptaba ko ma. Idi makagatangan nga ko namin ti masida. Nay, madimot. Bawal mo kan ti taba. Nanya nga rutan, agsublita ijay gulay. Agsublita imot ijay. Adam to pwede kiti dato mga, yibiyag tayo ngay nga detay. Tartarigagayan tayo. Ngam no datuma, no hanga kayat ni Apo Diyos. Uray no dijay puon ti alimpatok ti, pigsa tayo, laing tayo. Dijay alimpatok ti siglat tayo no daduma, mapukaw pa Gusto ti kung kunak kadagiti kaskasaran. Uray simple laeng ti panagbiag. Uray no ti panagbiag tayo ka ordinaryo laeng no adda ni Apo Diyos. No unag ti pamilya ka adda ni Apo Diyos. Makastrip ni Apo Diyos. Anya ti maala tayo adda ragsakin ginawa. Uray kat no sanikwam amin nga sanikwa. Uray kat laeng mo amin nga laeng. Uray ka no kangangatwan ti karir mo. No daduma ka dagiti pa adda sanikwa da ka.
no nawara, nawara. Kitaan nyo na kita pampamilya ng daduma nga, agkakabsat ka, ada sa nikwa, ti pagririanda, san sa likwa, nagalas nga kitaan. Dagita ay agkakabagyan, ada san sa nikwa da, nagaapad at timuhon. Mohon ko data, haan kukwak! Iso nga iso ti sapsapitan ni kapitan, ng makauma. Dahil nga nagmayat ba mga dagay, uri simple lang nga banat ka. Dahil nga no adda ni Apo Diyos, dahil lang ti kong kuna tayo. Iso ti kuna ni Apo Jesus, siya ti dalan ti pugnukin ti biyag. Kanuhaan nga makastret ni Apo Jesus, iti puso tayo. Na nga makastret ni Apo Jesus, di unag ti pamilya tayo. Uri adda sa nikwa tayo. Haan nga naragsak. Ala ko madya nga pamilya. Uri ko adda karir, uri ko adda trabaho, uri ko no nga makastret ni Apo Jesus. Kunak ori ka sa nikwayo amin nga sa nikwa no agluluwa di maysa. Agsaksakit tinatom na di maysa. Agian niya na agat atap na di maysa. Anya nga ruti mama ay na. Salunat. Masapon natin ni Apo Diyos di salunat tayo. Ori ka. Kapigpig saam. Nabuso mo. Tunupan. Nalipata mo. Dahil ag-precautionan. So hindi na pang kamgi sa Bella ka. Pinadas ko mamuti at pakutong ko na. Nagpaputong ako mo basit. Hindi makita naglagay yung papadi ka. Apay, agsaksakit ka. Haan! Anak, awanti high blood ko, awanti ko. Bimaba amin nga ko. Apay, padasik lang. Ibagada nga hanggang umin-inom. Sayang garo gilinoto ni Kapitan nga. Adda itag na. Apay, hanggang ibagada nga hanggang umin. Haan, siyak lang, padasik lang. Apay, nalakapay. 50 kon, 51 kon. Kapikpik sa apay mo lang. Tikunat nga tumaray nga agkamat. Iti bulat, iti tennis, kada basketball. Sa nabiglang na awanan. Apaya niya ti kunana, amerisa mo basit. Anya mat apaya kisayak mo di para tibagi. Apaya nabinpintas nga panagserbi. Ano pa di ka mga high blood, nagaro pangat ka lang arudan sa kapay la high blood. Awanan. Padi mo agday diabetes nga di na pay makan aminan, nagkakapsutan, nariga mo. Apaya padasan tayo. Kasi di mo tibagbaga na no adda ni Apo Jesus itibiyag tayo. Makontrol tayo amin. Nagda ni Apo Isus itibiyag tayo. Mananam tayo amin. Mananam tayo amin. Alam mo, di pa nagpamilya. Uray ka, ko na ako, ulit-ulit at nga ibagbaga. Uray at dasan sa ko na nga makastarik ni Apo Isus. Awan, natamnay. Natamnay nga pa nagpamilya. Natamnay nga pa na panagdadanggay. Ito'y gimong yun. Padasam. Naritam amin niya karubam. Laod daya amyanan abagatan. Lumabas ka kaumpay mang panpansin. Anya ganas na nga rin nagbibiyag ka. Ang na may mayat no detay masabat mo taka-arobam ka. Umisum da ngam no detay na sabat mo taka-arobam mo ka. Agmimisuot daw no nagsisina. Dagapuking ka. Isus kanya la klasim nga taon. Natin nga sa adalat na di ayat na. Tani Apo Isus laan ti makaitid di dyan. Ni Apo Isus laan, ti makapagbalin kanya tayo, nga naragsak itibiyag tayo. Haan nga magatang tiragsak, haan nga masupapakan ti sanikwa tiragsak, haan nga kuandag ito'y tartarigagayan tayo tiragsak. Salamat kanya tayo, kung hindi damdamo yo ti, damdamo ti motor ka, Apo, ambisyon ko, agkamotorak ko ma. Ti ambisyon mo, mangtitiragsak dahi ta. Apo, apay kami nga ngasak ti coordinator. Nagiti coordinator ko, naging matang da motortan. So, ti kungkunada. Ngamidi at da di motoran ka, handa mo maitat ti pudpud nung ragsak ti pamilya. It's all about relationship. Di pa nagkakadwa tayo pailaan. Di pa naglalangan tayo pailaan. Di di relasyon tayo kini Apo Diyos to pailaan. Haan na nga masupapakan. Dagiti daduma, alati gagat tayo. Agabroad da, buwan, apaya, ma-provide mo ti para ti pamilyahan nga dakes. Para pagpabasahaan nga dakes dayta, nasayaat. Nung nadayay kung sa nikwa, ti mang pagsisina, wano umadayon, diri na ti sa nga pamilya, dinadagel. So nga anya tinapinpintas, so dayay, relasyon. Anya dayay, no adda, kung na ni Apo Jesus, siyak ti dalan. No iso ti dalat ti biyak tayo, no iso ti mangiturturong ti biyak tayo, no iso ti mangsalsalwat kanya tayo, anya ti magungkuna tayo, dahi ti pudpud no nga ragsak, dahi ti pudpud no nga ginawa, dahi ti pudpud no nga napintas nga panagkakadwa nga kungkuna tayo. Kaya ikararagan tayo, handa kayo, ado ti ubing yun dito napintas la unay.
Uri ag balay gid nga ubing, uri ag grade 1 dayta nga ubing, no awan ni Apo Dios king kwa na hantumo lang nga nasaya at di pa nagserbi na, hantumo lang nga naragsak ti biyag na. Iso ano pagbasaem, di kararagan tayo ida ta maka-grade 1 ta. At daman data ni Nene, Engineer Rensa, jayway puso na, nasaya at nag-grade 1, may trabaho na, awan problema, very good, agyaman tayo kini Apo Dios. Ngamtin ko lamang titipod nung aragsak na, no, kas ano di kinapod nung nagserbi, kas anong to, ti katatao na nga nasaya at isong tulat na tinapagpatid. Haan nga di jay income, di jay katatao, di jay relasyon, di jay nasaya at paggapo na di jay ulitin tayo ni Apo Dios. No adda ni Apo Yesus. So ay kararagan tayo, nagiti pang pamilya tayo. Ni Apo Yesus kumati pang pangruna tayo, so kumati dalan tayo. Tultuloy tayo nga ron dito yung panagyaman. Naramidan tayo ti panagdaton. Kumararag tayo kakabsatap na tayo ken dagiti adaton tayo makaiayo kumay ti Dios Ama aman nakabalin amin. Ti Apo awaten ako maday ti Adaton kadagita imam ket maipaayo pa kay daydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet a pagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Awatem kad Apo dagiti daton mi ket iti sidong ti pannalaknib mo masalimet metan mi kuma dagiti nalpas mon nga inted. Ket magunod minto dagiti agnanayon a pammagasat mo gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Ti Apo adda kumakada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Adala na si katagay. Agyaman tayo iti Apo a Dios tayo. May kalikat ro. Pudno na ya may karigat rumbeng annong migat pakaisalakanan mi ada kami iti amin a tiyempo ken disso. Ibunan nagmi Apo dagiti pakaidaydayawam ngem nang runa una iti daytoy a tiyempo apan nakaisakripisyo ni Kristo adaton mi. Takalpasan di panang dadael mo kadagiti banbanag adaan. Binangon mo dagiti amin ana idasay. Ket iti sidong ni Kristo na isubli kada kami ti biag anain kasigudan. Anan sata agrago ti sangalubungan. Iti pan nakapunno na kadagiti ragsak ti Pasko ti panagungar. Ket dagiti amin nga ehersito dagiti angheles. Ikantada ti imno ti pan nakaidaydayaw mo kat kunada adi at sarday.
pudno ay apo abiid ka akina santo ket sikatigubuayan ti amin akina santo. Dawatin mi ngarot ti paay mo ta espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinam ket ti paay mo ida kada kami abagi gandara ni apo mi a Hesu Kristo. Diso idisak bay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay. Nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy kadaytoy ti bagik iso mayawat to a maipaay kada kayo. Kasta metakal pasanday di panangrabiida na nga iti kalis nagyaman manen ken ka. Sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy kadaytoy ti kalis ti darat. Darat ti baro ken nagnanayon atulag. Iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao. Tapno mapakawan dagiti basbasol aramiden nyo daytoy a pangilaglagip yo kanyak. I misteryo ti pamati. Babayan ti krus mo, kaning kapanagihan. Na kami salakan si kaanan ko ti sangalubong. Iti ngarot pa nangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka ta impaay mo. Ama ikari kami nga daritoy saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami amakirano di ti bagigan dara ni Kristo. Pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadaapo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan ket parayrayom ti ayat na Diyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi. Laglagi pam met ni Leon a Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay apo dagiti kakabsat mi apim mo sayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay terupan rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma ama ikarikam amin iti agnanayon abiyag. Kat makiranod kam to ken nainggasatan na Birhen Maria nga ina ti Dios ni nagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo. Isuda anak kaputno anak serbikan kaditoy daga. Makikadwa kam tukad met kadakwada ang mangitantan o ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Hesu Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo si kakaysa ken Kristo ken itisidong ni Kristo iti timpuyog ti Espiritu Santo iroknoy mekan ka manakabalin nga ama ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Hintay umararaw iti ama, katwalwan tayo ti kararag na insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami ngadat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, domteng kumati pagarayam, matungpal kumatinakem mo, dito'y daga akas sa dilangit. Itdam kadakam daldaw ito'y ti kanen mi ti patinayon ngaldaw, pakawanem dagiti basol mi akas met pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di na kamet baybayan nga manugot ti sulisog, isalakan na kamket ti dati. Dawaten mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaen ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng ngay ti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan di panangururay mi ti kinagasa tanam namaen mi. Kanitiya ay Hesu Kristo anang isalakan kada kami. Tagpuang suray, panakabalin ken dayaw ikagnanayon na dito. O apo mi ang Hesu Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga gapo kanyak ti itet ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi timingmingam, nurigat ti pamati ti iglesyam, katkas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasikan kuana, ikapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana.
Amen. Di kapya ti Apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Sa kamamen Iti napakumbaba kinapnuan ayat apuso, napnuan panagtalag iti Diyos. Ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya, kada kay amin kapya. Attoy ni Apo Jesus, ti Cordero ti Diyos, sa mangiktat kare iti basbasol ti lupo. Nagasat tayo ana ayaban, iti daytoy apadayana. Apo, diag may karingo, may katanya, ngan ti may talaing nga sa kung mapaimbagton ti karan. Kumararat tayo. Apo iwanan na kam kadi ngayon salakan mo, babaan ti agsarday nga ayat mo. Tapno da kami asinubot ti anak mo. Babaan ti panagtutuok, agragsak kami iti panagtutuok na, agragsak kami iti panagungar na. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagari ken ka. Iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. May palagip nga into no 20 to Apo, iso ti piyesta tayo, rambakan tayo ti panaka idedikar ken panaka konsagrar dito baro nga simbahan tayo dito poblasyon maiyawis kada tayo amin Apo napinpintas na makipasat tayo nya ti schedule yo dito kalangkuasan ti 3 do 19 na po. 19 agmisa tayon to dito baka dito ayan ti damo Mabayag ko kanya dapat. Babayag Plaza. Ija ti pagmisaan tayo ta. Jay imbes nga agnovena tayo, talulaeng nga rabi. Umay dagiti datdo mga gimong agmisa tay amin dita. Mapantay tumat ijay dinaratan
Kabarwan, makipasat tayo apo tapno marit na tayo kanapintas dagiti adal nga maited. Para iti dito nga panagpiesta niya. Iso nga napinpintas lahat no maki danggay, makikaysa, makipasat apo niya. Kalpasan dito yung nasanto na misa intay blesan di balay ni kin balay. Di ba munagan na. Ay din ba? Anak na yung munagan na taga-arubayaw niya. Adino ijay, lentay to. Ti apo at dako makata kayo. Kasta kumamet Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, ti Anak, ti Espiritu Santo. Amen. Nalpasan din na Santo na Misa, intayon iti ayat, ken kapya ti apo. Agyaman tayo. Naimbag arabi tayo amin apo. Kasta kumamet